Dali lang, Chief. 30 minutes. Thank you. Unu kunu'? السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga ummat Islam, muna-muna, mamudji kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sin sampurna' pupudjihan ha kabtangan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Katan pupudjihan iban sasanglitan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahuli, sumalawat iban sumalam kitaniyu pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ha kabtangan, اللهم صل على محمد، على سيدنا محمد، وعلى آل محمد. Mag-live kitaniyu, misan da kuman maupu'-upu', dum ini, biya' sin kiya-post ku yadtu. In mawdu' taniyu, ku'nu lumamma in pag-iman sin hambuuk Muslim, sampay to the extent, laung sin manga ulama, malawa'. Nauzubillah. Muna-muna, di' pa aku sumud pa mawdu'. Sabbutun ku na kaniyu awn manga pira kaku' clarification. Sin masuuk na in sambahayang taniyu Idul Fitri. 21 na kunsum, biiznillah. Kure kaniyu man itungan ku. Bat sabab, pitsa 22 sin April, in kitaniyu magkita' na bulan, i-announce na sin mufti. Astagfirullah, astagfirullah. In May 22, May 22, kugdanan niya yadtu 29 sin Ramadan. Ha? Bang aku nagsa'. May 22, 29 na sin Ramadan. So, didtu na magkita' sin bulan. Sa', bukun yadtu in kaku' announcement. Nag-itung sadja aku ha itungan ku. Anyway, mag-live da in mufti ha declaration niya. So, mag-live isab kitaniyu di katu'. Amuin sunuan ta in declaration niya yadtu, ampa makahati katan. Biya' yadtu, biiznillah. In clarification, muna-muna, nagpangasubu in kaibanan, bihaun simud na in Laylatul Qadar. Amuin hadis Nabi Muhammad nasubu siya, ku'nu laung niya, in dum yan, laung niya, تحروا في العشر الأواخر من رمضان. In advice niya, lawagan niyu duun ha 10 kahinapusan dum sin Ramadan, which is, dayn ha kabii sampay pa ending, amuna yadtu in pagbahasahun sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In hati sin Laylatul Qadar, bukun sambahayang Laylatul Qadar. In Laylatul Qadar ini dum mabarakat, labi in pahala' niya dayn ha 1000 bulan. Amuin ha Suratul Qadar, amuin siyabbut sin Mahasuchi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ليلة القدر خير من ألف شهر. Meaning, in bulan, in Laylatul Qadar yaun, duun piyaturun in Qur'an. Amuin اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Lima ayat yadtu, timurun siya ha Laylatul Qadar. Now, hawnu didtu, kimugdan siya ha bulan Ramadan. Hawnu ha bulan Ramadan, didtu ha last 10 nights, laung sin Rasulullah. Sa' hawnu duun, Nagbidda'-bidda' in riwayat. Awn riwayat 27. Awn 29. Awn 25 sin Ramadan. So, laung niya, ampa kamu makasiguru, hinanga niyu na katan in 10 dum yadtu. Bat sabab in 10 dum yadtu, di' mu na ma-miss bihadtu. Na bang kaw himinang duun sin ibadat, mataud mahinang mu. In Rasulullah bang dumatung na in last 10 nights, أحيا الليل. In hati sin أحيا الليل ini, buhiun niya in dum. Buhiun in dum meaning, أيقظ أهله, batiun niya in manga ahli niya, pag-ubus magsambahayang sila, ibadat sila duun, pataurun nila. Ubus laung niya, pahugutan niyu laung niya in sinturon. Ini yadtu pagbahasahun, bang biya' ready kita maghinang mataud. Biya' yadtu. So, ini yadtu kimugdan, 10 dum. Sa' hawnu duun, wala' tiyugila'. Although in makusug laung niya, ha 27. Sa' wala' natugila' kung unu tuud. So, in advice ku kaniyu, iban pa baran ku, hinanga niyu na ha lawm sin 10 dum yadtu, di' na yan mag-miss. So, in question nila, unu laung niya katuan in hinangun namu'. Now, makajari magpini' kaw sin hinang. In tarawih, asal paghinangun taniyu. Asal yan included. Bat sabab in Laylatul Qadar, sumud man in dum, mag-start na siya in dum. Didtu sampay pa gumuwa' in, amuin subuh. Included the whole night yadtu. So, included na didtu in sunnat mu dayn ha Maghrib, in sambahayang mu Maghrib. Iban sin Isha, laung ta. Iban sin sunnat niya. Okay? Then magtarawih kaw, included na. Then magwitir kaw. Now, in witir, in pangasubu niyu, kunu' aku magwitir. In witir, makajari after tarawih, makajari didtu ha sambahayang tahajjud. Bang kamu siguru ra magtahajjud. Sa' bang kamu bukun siguru makabati' tahajjud, na puasan niyu na didtu ha Isha. Ubus sin Isha, tarawih, then witir. Okay? Now, in witir, duwa, then hambuuk. Bang kaw gumanap, makajari pa. Duwa, أصلي سنة الوتر ركعتين لله تعالى. Allahu Akbar. Duwa. Ubus sumalam kaw. Makajari pa kaw gumanap. Duwa. أصلي سنة الوتر ركعتين لله تعالى. Tindug mu na, upat na. Laung mu kaya ku pa. Bang kaya mu pa, ganapan mu pa duwa. Bang di' na, endingan mu na siya hambuuk. Bihadtu in witir. Unu-unu, pila-pila na rakaat, ending niya hambuuk. Amu yadtu in witir. Pag-ubus magkunut kaw didtu ha last, amuin hambuuk da kuman rakaat yadtu. Na yadtu in witir. So, balikan ku, makajari ubus tarawih, bang kamu di' mabaya' ubus tarawih, ubus sin tahajjud. I mean, lisag hambuuk, lisag duwa. Then ha 1 to 3, tahajjud. Sampay manga 3:30. Sa' piki kamu isab ha sahur. Ayaw na isab maapiki tuud. Sa' mag-inum pa kamu manga ubat, maintenance. Na, so yan, urulun niyu katan. Yadtu ha witir. So, unu pa in mahinang mu? Mahinang mu, magbasa Qur'an. Misan da kuman hupu-hupu. Dayn ha manga juz amma yaun, unu-unu na. Dum-dum, balik-balikan mu. Pila-pila na in mabasa mu. Okay? Bat sabab in kalagguan sin yan, amuin mismu Qur'an mismu, من قرأ حرفا أو آية, bukun harfan. من قرأ آية من آيات الله, hisiyu-siyu in mamassa hambuuk ayat duun ha lawm Qur'an, فله بها عشر حسنة. Dihilan kaw in every ayat yadtu, hati niya karayawan 10. Okay? Mawistahun in karayawan. فلا أقول ألف لام ميم آية. ولكن أقول الألف آية، اللام آية، الميم آية. Ya, bonus na siya ini katu'. Kita' mu. Mamassa kamu hambuuk ayat. In panganal taniyu in hambuuk ayat, biya' manga Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Laung mu hambuuk ayat. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukun. In alif, ayat na magtuy. In lam, ayat. In mim, ayat. So, bang kaw timagna', Suratul Baqarah, alif, lam, mim, three ayat. Then times 10. Then times 1000 tahun. Astagfirullah, 1000 bulan. Bang kaw kimugdan na bulan, bang kaw kimugdan ha Laylatul Qadar. Yadtu bang kaw nagbista na sin figure-figure. Sabab na in kita ini puun ta, siyempre, amu in karayawan ta yadtu, tupungan didtu ha timbangan, ha timbang. Yadtu basa Qur'an. Pag-ubus in Qur'an yan, timindug yan ha adlaw mahuli sumaksi'. Duwa in sumaksi' katu' ha adlaw mahuli. Al-Qur'an was-siyam. In Qur'an, timindug. Ya Allah, mag-unu sila timindug? Mag-atur ini sila katu'. Di' siya magtug, magbasa sadja siya kaku'. Misan siya di' na aku maingat mamasa, basahun niya aku. Pasapaata aku kaniya. Masha Allah. Dihilan siya permission sin Tuhan. Sapaata. Na laung mu, di' aku maingat mamasa. الذي يتتعتع في قراءة القرآن له أجران. Amu in biya' bukun madtu masapat mamasa. Ha? Awn san, awn dayn kaniyu marayaw masahan, masapat na. Awn dayn katu', malugay pa di' tantu makawa' buntul, mabibud pa bihan. In tau bihadtu, duwa pa in pahala' niya. Pahala' pagtuyu', pahala' sin amu in basahan. Bukun yadtu way pahala'. Awn, nakita' mu. Duwa pa in pahala' sin bihadtu. Subhanallah. Na, basa Qur'an, unu pa? Magtasbih. Mataud sa mahinang ta, magtasbih. Mataud tasbih, makajari la ilaha illallah, balik-balikan mu. Makajari amu in biya' minsan mu na in tatasbihan. Amu in imiyan kaw, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. Yan. Makajari da isab mag-istighfar kaw. Astagfirullahal azim, astagfirullahal azim, astagfirullahal azim. Yan, mahinang mu. Then, salawat ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In salawat ha Rasulullah, unu in hati niya? Imiyan kita, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Unu in hati niya yadtu? In hati niya, nangayu' kaw pa Tuhan. Ya Allah, bang man salawatan mu ra in Muhammad Rasulullah, iban sin ahli niya. In ali Muhammad, ahli niya. Hati niya nangayu' kaw. Now, in Allahu Ta'ala sumalawat ha Nabi. Iban sin manga malaikat sumalawat ha Nabi. Sabab namayta' siya lawm Qur'an, إن الله, bunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala, وملائكته, iban malaikat niya, يصلون على النبي, sumalawat sila ha Nabi. يا أيها الذين آمنوا, ampa kiyari katu'. Ya kamu manga bariman, na salawat kamu ha Nabi. وسلموا تسليما, iban salam. Salawat kamu iban salam pa Nabi Muhammad. In question ta, unu in salawat sin malaikat pa Rasulullah? Unu in isab in salawat ta, unu in salawat sin Tuhan? Unu in salawat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban salawat sin malaikat, iban salawat ta? Okay? Tagnaan ta dayn katu'. In salawat ta, amu in imiyan kita, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Nag-request kita pa Tuhan, "Ya Allah, salawati hi Muhammad." Correct? Hati niya duwaa. Duwaa sa dayn katu'. Nangayu' kita. So, in salawat sin bariman pa Rasulullah, duwaa. In salawat sin malaikat pa Rasulullah, al-istighfar. Pangayuun nila, parahal miyamaap na, parahal miyamaap na in Rasulullah. Pangayuun nila pakamaapan in malaikat. Pangayuun nila in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na unu in salawat sin Mahasuchi Allah pa Rasulullah, إعطاء البركة والرحمة. Dihilan niya barakat iban rahmat. Ulung iban barakat in hirihil niya ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dayn ha Allah Ta'ala. Na, pagka bihadtu, biyalik na mari katu', hangkan laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, من صلى علي صلاة, kita' mu, lingkat niya. Hisiyu-siyu na laung niya, hisiyu-siyu in sumalawat kāku'. Yaun na plane nagkatingug. Di' na kabnin domestic. Hisiyu-siyu laung niya in sumalawat kāku'. صلاة, hambuuk salawat. صلى الله عليه عشرا. Salawatan siya sin Tuhan makahangpu'. Bang biya' yadtu, in salawat ta pa Nabi, salawat ta saun pa baran ta. Mayta', bat sabab bang kita sumalawat pa Nabi, salawatan na kita sin Tuhan. Salawatan na kita sin malaikat. Na unu in salawat sin Tuhan katu'? Biya' da salawat niya pa Rasulullah. Barakat, iban rahmat, pag-ubus in kita, in malaikat, istighfar mari katu'. Kita' mu, nagbalik mari katu'. Na hangkan makajari kamu yan, tumasbih sin, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Yan, hinanga niyu. Yan, biya' ini Laylatul Qadr. Okay? Now, of course, malaggu', tahajjud. Tahajjud. In tahajjud, dayn ha lisag hambuuk, pa lisag tuu. Duwa-duwa rakaat. Awn dayn di iru. Nahibuk, Salma? Karungugan niyu in tanghul. Jadi aku guwa' sin bay. Karungugan mu, Salman? In salli niya, ha, laung, pangannal ta laung magsambahayang Laylatul Qadar, أصلي سنة ليلة القدر. Wayruun sambahayang Laylatul Qadar. Yadtu hambuuk, hi-clear ku kaniyu. In sambahayang tahajjud da. Sa' kumugdan siya di ha Laylatul Qadar. Biya' yadtu. So, in sunnat mu, أصلي سنة التهجد ركعتين لله تعالى. Duwa. Biya' da sin pagtahajjud taniyu, I mean, ordinary nights. Na bang siya kimugdan didtu, ha dum yadtu, na amu yadtu in pahala' niya 1000 bulan. Hati niya biya' da kaw nakatahajjud 80 tahun. Na, yan nalilay na katu' sin kaguruhan. Taud na yan diyungug niyu pasal Laylatul Qadar. Di' na aku maglilay magbalik. Bayta' ku sadja in hihinang. Yadtu manga hihinang mataud. So, kamu na in magtampat pikil. Importante di ha ini, usalun taniyu in last 10 nights dum, I mean, ha bulan ini. Sabab mag-ending na Ramadan. Now, mari kitaniyu pa sambahayang Idul Fitri. Sabab wayruun sambahayang Idul, wayruun kapagsambahayangan taniyu Idul Fitri pa masjid. Correct? Sambahayang kitaniyu ha bay. Okay? Bang kaw isa-isa mu, sambahayang na sadja kaw isa-isa mu. Bang kaw awn jamaa mu, manga upat, pa lima, hambuuk dayn kaniyu mag-imam. Okay? In mag-imam yadtu, iban sin jamaa niya taykud, makajari sila magjamaa ha bay. Pagga di' kitaniyu makapamasjid. أصلي, in salli niya, سنة العيد الفطر ركعتين إماما. In imam. Bang ma'mum, مأموما. Bang babai, مأمومة. Okay? Biya' hādtu in niyat. Pag-ubus, pagtakbir mu, أصلي سنة العيد الفطر ركعتين إماما. Sawpama imam kaw. مأموما, bang ma'mum. مأمومة, bang babai. لله تعالى, Allahu Akbar. First takbir yadtu, takbiratul ihram, di' mu itungun. Yadtu takbiratul ihram. Ganapan mu, first rakaat, pitu takbir. Okay? Review ta sadja kamu. Allahu Akbar. Makapitu. Ampa kamu tumasbih, hagitung, agak-agak. سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. Makajari didtu. Maganapan mu, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Depende na kaymu. Okay? Ubus yadtu, Allahu Akbar. Makapitu in first rakaat. Ubus yadtu, pag second rakaat, Allahu Akbar. Tungas mu dayn ha sujud, makalima. Yan, kaingatan niyu ra yan in takbir. Sa' review ta sadja kamu. Then, ubus in makalima yadtu, masa na kaw Fatiha, biya' yadtu ra. Fatiha and ayat. I mean, first yadtu makapitu, yadtu ayat, then Fatiha, then ayat. Then second, makalima in takbir, then Fatiha, then ayat. Now, ubus yadtu sumalam na. Now, in question, magkhutba kamu atawa di'? Bang kaya niyu humutba, khutbai niyu. Timindug in mag-imam. In pagkhutba, lima ra in rukun niya dahun niyu. Manga 5 minutes, 10 minutes, makajari na magkhutba. Ikaisa, imiyan kaw, الحمد لله رب العالمين. Yadtu. Pag-ubus, أشهد أن لا إله إلا الله. Hikaruwa. Hikatū, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, atawa رسول الله. Pag'ubus, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Pag'ubus, أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Atawa mamassa kamu ayat. Mamassa kamu ayat. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Atawa hawpu' na sadja. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ayat na yadtu. Pag'ubus yadtu, mara mu na in rukun. Okay? Then, magpatumtum na kaw. Alhamdulillah, naubus na kitaniyu nagpuasa. In puasa taniyu, yadtu na hadarat sin Tuhan, bang man yadtu taymaun. Unu-unu na in patumtum mu. Bang in manga jamaa mu, anak, asawa mu, na patumtuman mu na sila sin kabayaan mu. 5 minutes, then mag-ending na kaw. Lingkud kaw, then tindug kaw. Para ha second. Then balikan mu yadtu. Hamdala, iban sin shahada, iban shahadat, iban sin, karungugan niyu ra aku? Ha? Bang karungugan niyu, pagkuan kamu, pag-signal kamu. Bang di', pasal mahina' tantu in sound ku. Then, ubus niyu yadtu timindug hika-second, biya' yadtu ra dagbus. Dumuwaa na kamu. Dumuwaa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Then, way na. Ubus yadtu Eid Mubarak, magziyara na kamu, and so on. Yan in Naim ha line na, Naim. Assalamu alaikum, Naim. Maunu ra kitaniyu duun. Ustadh Naim, yaun. Masha Allah. Now, yadtu in manga kakausan niyu magkhutba, iban awn jamaa niyu manga upat, lima. Biya' yadtu. Bang sawpama laung niyu di' na kamu khutba, na makajari ra. Yadtu bang kaya niyu khutba. Sa' labi marayaw bang kamu makakhutba. Na, mura yadtu, hawpu' naman sa biya' yadtu. Na, in aku, magkhutba aku, sa' na di' da san mag-agad in pagsambahayang taniyu. Sumūng kamu 6:30, manambahayang na kamu. Kaibanan manga 5:45, gumuwa' na in suga. Because 5:30, sunrise na. Pagguwa' niya sin suga yan, waktu niya na. Na magbidda'-bidda' na in pag-amuin, kuwan taniyu, pagsambahayang. So, di' ku makanta' laung ku, humutba aku kaniyu, mahaylaya, minsan mag-post aku pa ini live. Depende na. Sa' kāku', kalu makaya niyu ra. Anyway, minsan nakahaba' na in introduction yadtu. Kaingatan niyu ra ba yadtu? Review ta sadja kamu. Okay? Na bihaun masi kitaniyu ha lawm crisis, wayruun naman ini naig, biya' problema taniyu, asal biya' yan, sabaran taniyu. In sabar, manga tuwan, hikabayta' ku kaniyu, bukun in sabar ini bat wayruun bugat. Mabugat in magsabar. In tanda' niya, malaggu' in pahala' sin tau magsasabar. Hangkan patumtuman ta kamu, misan bihan na in kahalan taniyu, na magsabar kitaniyu. Magsabar, magsabar, sampay dumatung da in solution dayn ha Tuhan. Awn hambuuk hadis qudsi namayta', كما قال صلى الله عليه وسلم. Laung sin Tuhan Rabbul Alamin, إذا ابتليت عبدي في مصيبة, apabila laung niya in hambuuk ipun ku, tandasun ku hambuuk musiba, hati niya awn biya' problem, biya' ini, hambuuk na ini. في نفسه, duun ha ginhawa-baran niya. أو ماله, atawa ha alta' niya. أو ولده, atawa ha anak niya. Tandasun. واستقبل ذلك بصبر. Pag'ubus in hibak niya madtu, pagsabar. Pagsabar, jamil. Biyutangan. Pagsabar, sarayaw-rayaw. Hati niya bang kaw datungan panandas sin Tuhan, ampa kaw magsabar. Laung sin Allahu Ta'ala, ha adlaw mahuli, استحييت منه أن أنصب له ميزانا. Ini parman sin Tuhan. Maluman aku, laung niya, ha ipun yaun, amu in nagsabar sin pagsabar sabunnal. Maluman aku kaniya, amu in agun-agun, di' ku na hikadtuin in timbangan niya. Katumtuman niyu in timbangan niya, amu in hibutang na biya' yan. Maluman in Mahasuchi Allah. Amu in luman tumup kaniya, di' ta kaingatan biya' diin dagbus in luman. وأنشر له ديوانا. Iban maluman aku, ukabun kaniya in diwan niya, amu in record niya. Diwan ini record, amu in biya' scroll yadtu. وأدخله الجنة بغير حساب. Amu yadtu malingkat. Pasurun ku siya pa lawm surga', di' na maghisab. Mayta' awn makasud surga' di' maghisab? Awn. Hambuuk dayn kanila manga tau masabar. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Sabab in Allahu Ta'ala, tukbalan niya, dihilan niya in manga ipun niya, sabab sin pagsabar nila, di' na sila hisab. Awn di' paghisab. Manga tau masabar. Manga tau mujahidin, miyatay ha amu in shahid. Di' san sila paghisab. Okay? So, magsabar kita. Bihan. Ayaw kitaniyu malawa' ha yadtu. Na, dayn ha sabab yadtu, patumtum ku kaniyu, in manga yadtu limabay, in kitaniyu katan, ha lawm panandas bihaini, subay gawgut in pagsabar taniyu. Nasabbut ku na yadtu nakauna. Na, in mawdu' taniyu, sumud na kitaniyu karay. Pasal biya' dagbus in weather biya', bukun tantu favor katu'. Anyway, bang man dihilan da kitaniyu kasannyangan sin Tuhan. Mayta' in pag-iman malawa'? Sampay, lumamma sampay malawa'. Amu yadtu in sabbutun taniyu. In nasabbut di lumamma. First. Then, sampay inut-inut malawa'. In ayat basahun taniyu ha Suratul Hadid, ayat 82. Didtu hadtu kaingatan taniyu in sabab manabab. Bang biya' diin in paglamma sampay malawa' in pag-iman sin hambuuk bariman atawa sin hambuuk Muslim. In ayat, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم ترى المؤمنين, ha adlaw laung niya kakitaan mu in manga bariman. In baytaan yan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. نورهم يسعى بين أيديهم. Di ha ini in connection sin pag-iman ha lawm pangatayan. In sahaya nila, sahaya sin bariman, gumuwa' dampal pa unahan nila. يسعى بين أيديهم, dampal pa unahan. وبأيمانهم, iban dampal pa tuu. نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم. بشراكم اليوم, pagkugkuyag kamu adlaw ini. Mayta'? Bat sabab harap kamu pa lawm surga', biiznillah. Now, in siyabbut di ha ini, nur. In connection sin iman mu iban sin sahaya ha adlaw mahuli, connected sila karuwa. The more in pag-iman mu makusug, the more in sahaya mu mataud, malaggu'. Awn dayn ha manga manusiya', hadis كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Laung niya awn dayn kanila in sahaya nila biya' laggu' būd. Masha Allah. Biya' laggu' būd. Awn laung niya dayn kanila biya' da manga kiyumkuman lima yaun. In dampal pa tuu. Awn laung niya, sibi'-sibi' da tuud. Biya' manga charger, maglobat pa bihan. Bukun biya' masawa. Bukun masawa. So, in light yadtu, amu in nur piyagbahasa, magdepende ha iman iban amal salih sin tau di ha dunya. The more marayaw mataud amal mu, the more masawa in nur mu didtu. The more in pag-iman mu ha lawm pangatayan makusug, the more Masawa. The more siya malamma isab, the more isab kumu'. Okay? Now, mayta' yadtu in pag-iman ha lawm pangatayan, magkalawa', maglamma. First sabab siyabbut di ha lawm Qur'an. In ini jumatu ha adlaw mahuli. Didtu ma-realize sin tau in nahinang nila, pagsusunan nila, ha waktu didtu sila ha adlaw mahuli. Hawnu ini jumatu? Nasabbut taniyu amu in pagbutang sin timbangan. Then ha part yadtu maubus man katan, manaw na harap madtu pa sirat. In sirat, nasubu in Rasulullah, unu laung niya in sirat? In sirat, taytayan. Harap pakain. Taytayan harap madtu pa lawm surga'. Dayn ha taytayan yaun, bang kaw makaliyu madtu, yadtu didtu in surga'. Now, before kaw makaratung madtu pa sirat, in labayan mu malindum, bitu-bitu. Laung ustad mu, sa lindum-lindum na, butangan niya bitu-bitu. Hati niya malindum tuud ba? Malindum tuud. Malindum tuud. Di' kaw makita'. Hangkan na tu maghajat kaw sahaya. In sahaya mu yadtu, amu yadtu in mahinang mu lente harap madtu pa sirat. Amu in pa taytayan yadtu. Now, before kita madtu pa taytayan, kakitaan sin manga manusiya' ini, amu in manaw harap madtu, mag-agad-agad. Awn dayn kanila dampal pa unahan, awn sahaya nila. In dampal pa taykud ini, awn hikabin, wayruun ilaw nila, malindum. So, kakitaan nila in ha unahan yadtu, masahaya tuud. Masha Allah. Hati niya makusug tuud in pag-iman nila. Yadtu ha unahan. Manga bar-iman yadtu. Kakitaan sin dayn ha taykud, laung nila, dihili kami. Dihili kami, sumu' kami, mayta' kamu awn ilaw, kami way. Sabab malindum in labayan niya. Ha adlaw yan, kakitaan na hisiyu in bar-iman, hisiyu in munapik. In grupu manaw madtu ha lawm pa sirat, tu grupu. Bar-iman, munapikin, iban manga asin. Amu in bar-iman, iban manga sila munapik, iban manga barmaksiyat. So, depende ha pag-iman nila. In kusug sin ilaw nila. Amu in sahaya nila. In muna madtu pa unahan, manga bar-iman. Nagdara sin sahaya. Hikabin in manga munafikin. In manga munafik ini, in sila ini, actually, nagdaraawa Muslim. At sabab di' bihaun, ha puasa ini, naglamud-lamugay sa ini pagpuasa. Awn dayn katu' sincere, awn dayn katu' bukun sincere. Mayta' in puasa siyuku' sin Tuhan, الصوم لي وأنا أجزي به. Nasabbut taniyu yadtu nakaruwa, duwa sabab na in nasabbut taniyu. Hikatu lilayan di ha ini, amura ha katan ibadat sin manusiya', amura in puasa in di' kakitaan sin manusiya'. Correct? In sambahayang, kakitaan. Allahu Akbar. Alam niyu, sambahayang magkadtu pa masjid. In jakat, kakitaan. Magdihil kaw sin bihan, magbugat sin ngan mu, jakat. Na labi-labi na in hajji, kakitaan. So, kakitaan katan in ibadat yan. Sarakka mu, kakitaan. Bang kaw amu in dimihil sarakka, kakitaan. Na in puasa, siyuku' sin Tuhan, bat sabab in yaun, wayruun makita' manusiya' bang bunnal atawa bukun in puasa niya. Mayta'? Bat sabab in puasa, dayn ha lawm pangatayan. In iyan سر من أسرار الله. In kaikhlas sin manusiya', in iyan secret, dayn ha secret sin Tuhan. لا يطلع عليه الملك. Di' kaingatan sin malaikat. Di'. Amu in laung pangatayan mu, di' nila kaingatan. ولا يفسده الشيطان. In saytan laung niya, in Iblis, di' niya kaingatan in ha lawm pangatayan mu. Amu in lubuhun niya, di'. Hangkan na in ini sirrun, secret between mu iban sin nagpapanjari, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan siyuku' niya, bat sabab in yaun way makaingat. Siya ra bang bunnal. Awn manusiya' imiyan puasa aku. Sa' pagdatung pa lawm bay, who knows, kimaun siya. Di ba? Hisiyu makaingat? Way. Makatapuk siya. Biya' yadtu. Na, dayn ha sabab yadtu, siyuku' sin Mahasuchi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, in puasa, masuuk na kitaniyu maubus. Ayaran taniyu tuud. Ayaw tuud kitaniyu maglamma-lamma. Sabab masuuk na in ending niya. Hangkapitu labi-labi ra kuman, way na. Pag-ubus yadtu, paluhun taniyu sin unum adlaw, laung ta Shawwal. Supaya makapuasa kitaniyu biya' hangkatau. So, magbalik na kita madtu. Unu in first mag-happen ha tau, amu in bar-iman, amu in inut-inut malawa' dayn kanila. In first sabab, فتنتم أنفسكم. Laung sin Qur'an. First sabab, in hati sin fatana, in kamu, ha waktu ha dunya, di' kamu mag-serious sin pag-agama niyu. Gam na mayan, magdaawa kamu, makusug in iman ku. Di' na sa aku yan ma-affect. Ha? Sample unta. Awn dayn ha manga manusiya', laung nila, makusug da ba in iman ku. Manjari bang invite-un sin manga bagay niya, laung niya, "Jo, agad ba kaw pa, agad kaw," laung niya, "pa disco hangkaray. San da kuman. Karay sadja." Uy, laung mu, astagfirullah, mangi' yan. Mangi' yan, laung. Maglulugay, maglulugay, way isab pakisama mu ini, bin, maglulugay, maglulugay, makawa' kaw. Laung mu kat pina, asal isab, bar-iman da aku. Di' da sa laung mu. Inumun ku juice mayan. Atawa laung mu, biya', di' da aku mamaila kaniyu. Na amu na sa laung niya. Lingkud-lingkud da ku akid-kid. Bang siya miyagad, bang siya miyagad, hangkamisan, magad na siya hikaruwa. Pag hikaruwa, hikatu. Pag hikatu, tagihan na siya. Maglulugay, mabiyaksa na siya. Mabiyaksa man siya ha hinang bihadtu, manjari inut-inut. Malawa' na in amuin buga' niya hadtu pa Tuhan. Amuin baya' niya sin surga', iminut. Baya' niya sin, amuin buga' niya ha narka', biya' maig. Mayta', mabiyaksa na. Biya' ba sin amuin, sawpama biya' kaniyu maglutu', manga tiyula' itum. Kamu manga expert kamu, tiyula' itum. Di ba? Tiyula' itum, awn sa biya' hamut niya. So, magsunug kaw lahing. Ha biya' ikaw, biyaksa kaw magtiyula' itum. Na, di' mu na tuud kahamutan. Di' da. Sabab adlaw-adlaw kaw maglutu'. Biyaksa kaw. Sa' bang awn mawn Arab, Arab, amuin bukun biyaksa. Pagsud pa lawm bay, kabaguhan siya. Unu laung niya in hamut yan? Biya' laung niya, dugaing in hamut. Biya' laung niya maaslum. Sa' lumabay man duun, pila adlaw siya duun, atawa pila jam. Wayruun na yadtu. Maig na in biya'. Amuin bahu' yadtu, bang biya' mabahu' kaniya. Mabiyaksa na siya. Pasalan, na-immune na siya. Na biya' hādtu in hinang mangi'. Amuin hinang mangi' yaun, misan kaingatan niya mangi', di' siya mig duun. Amuin tau yaun. Sa' in siya bariman. Sa' duun sadja siya mangi' yaun. Kaingatan niya in bagay niya mag-iinum. Sa' di' siya mig dayn ha manga bagay niya. Kaingatan niya magdidisko, di' siya mig. Di' siya umiwas. Gam mayan makad siya. Didtu ha yadtu iminut. Iminut na, tumagna' na, first step, lumamma in pag-iman. So, mabiyaksa na siya. Di' siya lumagdan amuin muklas dayn didtu. Amu yadtu in hati sin فتنتم أنفسكم. Testingan niyu, magtigas-tigas kamu sin iman niyu. Sabab in ha lawm ū niyu, kagausan niyu ra. Di' da aku laung mamahigin. Okay ra san. Makusug da in iman ku. Manjari di' na aku mīg didtu. Second, وتربصتم. In tarabbasa, kaingatan mu in hinang mu yaun mangi' na, sa' mag-delay-delay kaw sin pagtawbat. Delay kaw sin pagbalik pa Tuhan. In ha ū mu, bata' pa ba laung mu, Jo. Subay na aku lumaas-laas. Subay na magtawbat yan. Atawa subay na aku makahadji. Subay na aku makabalik dayn ha Kaaba. Mangdawa na kaw. Delay. Delay. Delay in tarabbasa ini. Sabab sin pag-delay mu, abutan na kaw time, amuin dumatung na in hikatū. In hikatū, وارتبتم. Dumatung na in pagduwa-ruwa mu ha agama mu. Sabab mabiyaksa na kaw ha katan mangi' yadtu. Maglulugay, mag-doubt na kaw ha agama mu. Bang awn ka mabasa mu ha social media, biya' laung niya in Islam laung niya terrorist religion. Agun-agun magkahagad na kaw. Pasalan sin lumamma, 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 lumamma in pag-iman mu. Sampay magkahagad na kaw laung in agama ini biya' laung masasaw. Mawn na in saytan kaymu. Ayaw na kaw magsusa, agama mu sa in nakaproblema kaymu. Ayaw na kaw mag-agama yan, butani na in Islam yan. Ta'a ba yan, sigpit in biya' piyaratung kaymu, magpuasa pa kaw, magsambahayang pa kaw. Madtu na kaw, mag-game na kaw madtu, mag-night club na kaw madtu. Third phase. Hikaupat, amuna in worst, وغرتكم الأماني. In ha ū niyu, sari na laung, asal da awn da auto ku ha dunya, awn da bāy ku, awn da usaha ku, awn da mansion ku, okay ra san. Amu in angan-angan mu yadtu laung mu ma-save da kaw, pasal sin mataud da panyap mu ha dunya, mataud da material kaginisan mu ha dunya, laung mu, okay ra, di' ra san maunu. Didtu hadtu tumagna' na in pag-iman mu. Maig. Not totally, sa' agun-agun maig na. Bang mu baytaan pasal agama, di' dumungug. Iban di' na mabaya' manga dumungug manga nasihat, di' na magdungug sin manga pitwa sin kaguruhan, di' na mabaya' mag-ingat. Sa' amu in business na sadja. Alta', dunya, biya' yadtu na sadja in ha ū niya. Di ha ini in manusiya' malawa' in agun in pag-iman niya. حتى جاء أمر الله, sampay dumatung na in kamatay sin manusiya'. Na, bang biya' hādtu in kahalan niya, didtu ha adlaw mahuli, mabilang siya dayn ha manga munafikin wal munafikat. Nauzubillah, nauzubillah. In munafik, hibutang sila didtu ha babaw sin api narka' jahannam. Didtu tuud ha kalawman sin api narka' jahannam. In amu in magpanaw na, magbalik na kita madtu. Didtu na in effect sin pag-iman. Amu in manga sila ini nalawa' na in pag-iman ini. Naglamma sampay nalawa'. Didtu hadtu way ilaw nila. Didtu sila mabaya' mangayu' ha manga bariman. Amu in dihilan biya' laggu' bud in kaibanan. In kaibanan biya' bukun da isab malaggu'. Sa' awn ilaw. Awn light nila. Harap madtu pa taytayan. Harap pa taytayan yaun. Bat sabab dayn ha taytayan yaun laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In first laung niya mag-cross sin taytayan. Ha? أنا وأمتي. Aku laung niya iban sin ummat ku. Wayruun laung niya misan hangkatau rasul mamichara ha time yan. Amura in bichara nila, hambuuk da. يا رب سلم، يا رب سلم. Ya Allah, salamata kami. Ya Allah, salamata kami. Katan karasulan, imiyan biya' yan. Aku in muna lumabay. Before siya makalabay yadtu, pakitaun in Rasulullah sin ummat katan. Katan ummat didtu, pakitaun. Kakitaan in kanabihan katan. Awn kanabihan, manga 10 da in ummat nila. Awn yadtu, wayruun misan hambuuk. Na imagine niyu na. Hati niya wayruun miyagad kanila misan hangkatau. Awn isab ummat, bukun da mataud. Pagkita' niya sin ummat niya, hipakita' na kaniya. Hawnu in ummat ku, ya Allah, pakita' na, lampal pa tū. Paglingi' niya bihan, in biyayta' didtu, Sawadul A'zam. Meaning, nanglinduman in ummat sin Rasulullah. Sampay pa duhul yadtu, amuna in kaatud niya, maabut pa duhul yadtu, amuna in ummat niya katan. Sa taud-taud. Ubus laung niya dampal pa hansipak. Biya' tu da isab tau. Bang di' katu', mangutapal ba? Mangutapal in ummat sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Adlaw mahuli. Biya'. Sa taud-taud, أنا مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. Aku in sa taud-taud na ummat. Adlaw mahuli. Hisiyu laung niya in second kaymu, laung niya ummat sin Nabi Allah Musa. Sabab in muna buhiun dayn ha lawm kubul, Rasulullah. Paglingi' ku laung niya pa tuu, kakitaan ku laung niya in Musa alayhi salam. Hati niya di' na kaingatan, siya nakauna biyuhi' atawa Musa. So, anyway, mag-cross mayan, di ha ini na in makabuga'. Nalawa' in pag-iman sin manusiya', nabiyaksa' biya' hādtu. Didtu mayan, way na ilaw nila, mangayu' na sila sahaya, وضرب بينهم بسور. Manga 10 minutes. بسور. Butangan na barrier, ha gitung. باطنه رحمة, in hansipak yadtu rahmat, in hansipak yadtu azab. Di' na makalabay in manga hansipak. Bang sila magipit na sila. Magipit, magipit sin amuin siksa'. Hati niya bang sila manaw na madtu pa harap pa sirat, gigipit sila sin siksa'. Pagga in ha unahan yadtu makalabay na rahmat, harap madtu pa taytayan. Now, di ha taytayan, di ha taytayan ini, tu klase in lumabay. Awn laung niya najin, awn makhdus, awn makdus. Tu. In najin, makalabay. Awn lumabay biya' laung niya kilat. Awn lumabay biya' hangin, biskay. Awn lumabay manaw bihan, biya' manga, biya' panawan sin kambing, malallay. Awn biya' manga panawan sin manga itik yaun, malallay. Na awn pa nagkakapang. Depende ha amal sin tau, iban sin pag-iman sin tau. In lumabay yan. So, in najin, makalabay. In Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laung niya in aku didtu in position ku ha unahan. Didtu aku ha hansipak. Makaliuman siya didtu sin hansipak. Dampal aku laung niya pa tuu, harap pa nalka'. In hansipak laung niya, Al-Khalil. In Al-Khalil, dampal pa hansipak, Nabi Allah Ibrahim alayhi salam. Dampal pa surga'. Iyasubu siya, mayta' kaw laung niya didtu hansipak dampal pa nalka'? Bukun kaw laung niya dampal mari pa surga'? Laung niya, misan laung niya in ummat ku mag-cross, bang agun-agun mahulug, makatabang pa aku biya' mag-balance yaun. Tu, sampay harap madtu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ummat niya sadja. In ha lawm niya. Subhanallah. Bihan in lasa katu' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sampay pagtaytay yadtu. Now, in amuin lumabay masapat yadtu. Mayta' yadtu biya' mabiskay bihan? Parahal in taytayan yaun, أحد من السيف, iban laung niya أرق من الشعر. In taytayan, mahait dayn ha puddang, amuin sulab sin puddang. Makabuga' sa yadtu in hait niya. Pag-ubus manipis dayn ha buhuk, biya' diin na paglabay ta yadtu. La ilaha illallah. Sumagawa' awn lumabay biya' kilat. Amuin makusug in iman nila. Iban mataud amal salih. Mabiskay. Awn biya' hangin. Madtu. Simple. Na, sampay niya tu mabilang najin. Hisiyu in makhdus? In makhdus ini, amuin manga sila maglidas didtu. Bat sabab laung niya, in labayan sin manga tau biya' hadtu, nahihipu' sin kalalib. In kalalib, iban khatatip, iyasubu ku in mufti, unu ha Sinug, laung niya bang kāku', amuin biya' kadena yaun, Awn san bihan kadena. Manjari in tiyap-tiyap kadena yadtu, awn siya tunuk hibutang. Ubus in khatatip, amu in biya' sin saw yaun. Bang mu hilaruk bihan, umagpang, ampa mu hilaun. Awn didtu ha labayan yadtu, mahait sin manga tau bihadtu. In sila yadtu, bang sila lumabay didtu, in every kangian nila, makagiik sila sin amuin, sin yadtu. Makagiik sila sin kalalib, iban sin khatatip yadtu. Paggiik nila, awn-awn sila mahulug, maligad sila. Pasalan sin sakit sin amuin kumugdan kanila. Laung sin manga sahabat, mayta' yadtu biyutangan? Laung niya, pasalan, biya' ini. In tiyap-tiyap manusiya', misan siya bariman, awn nahinang niya kangian. So in every kangian niya, katunukan siya didtu. Hilaun siya sin amuin. Dagtuun siya sin amuin biya' dagbus saw yadtu. In yadtu, bayad niya ha dusa niya. Before siya makaliyum yadtu, magdaug daya siya duun lumabay. Hati niya kasigpitan. Kasigpitan in tau bihadtu. Sampay siya makaabut madtu pa hansipak. In kiyarayaw isab, misan siya magbihadtu, kasigpitan na, amuin ubus na maligad, ubus na makatindug. Ha? Maligad siya sin kangian niya, katunukan. Makatindug na isab siya pasal sin karayawan niya, hasanat. Amuin hasanat niya yadtu. Amu yadtu in manga dahi kaniya timindug. Bihadtu. Manjari, bihadtu na in dagbus niya sampay to the extent, magkapang na siya. Sampay siya maabut madtu pa hansipak. Didtu man ha hansipak makaiyan siya. Alhamdulillah, laung niya. Magsukul pa Tuhan. لقد أعطاني ما أعطى أحدا من العالمين. Dihilan aku, laung niya, kusug, nakaliyu pa aku mari, wala' kiyarihil misan hambuuk dayn ha manusiya' ha dunya ini. Bihadtu nakaiyan siya, bihadtu pagsukul niya. Sabab kahunitan tuud siya yadtu lumabay. So, awn yadtu lumadus, sungsung mahulug. Yadtu hikaruwa. In hikatu, makdus. In makdus, pag step niya sadja madtu, mahulug. Hulug pakain yaun. In taytayan bihan, taytayan bihan. In ha baba' niya malindum. Di' mu kakitaan bang unu. Pangannal mu, wayruun. In ha baba' niya yadtu api narka' jahannam. In api narka' jahannam, mayta' malindum? Hambuuk hadis, bunnal hadis marfu', sa' kiyariwayat sin kaibanan sahabat. كما قال صلى الله عليه وسلم, maksud laung niya, أوقد الله النار 1000 سنة. Actually, awn hambuuk 7 tahun. Awn hambuuk 1000 tahun. Liyaga sin Tuhan, piyalaga, diyaak in manga malaikat, nagsugu' sin narka'. Hambuuk riwayat, 1000 tahun. حتى احمرت, sampay siya namula in kayu niya. In api narka' jahannam. ثم أوقدها حتى ابيضت. Pag'ubus, siyuan na isab sampay 1000 tahun, sampay miyuti' in asu. Na, ada niya magduruhun in pasu'. Butangan sin dungul. Dungul niya manusiya' iban batu, magpapasu'. Bihan. Pag'ubus, أوقدها 1000 سنة, giyanapan niya isab 1000 tahun, حتى اسودت, sampay mangituman in asu. Amu na in asu yadtu ha lawm. Di' kakitaan sin manusiya'. Pangannal niya wayruun. Sa' api narka' jahannam. So, bang siya mag-cross, ampa siya nahulug, direct siya harap madtu pa api narka' jahannam. Maunu in lugay niya harap madtu, ampa siya rumagpak. Laung sin Rasulullah, biya' laung niya sin sapantun, hambuuk batu yaun. In hambuuk batu, kumawa' kaw hambuuk batu. In laggu' sin batu, manga pitu unta'. Biya' laggu' sin pitu unta'. Bihan. Bang mu laung niya tiluun madtu pa lawm, ha lawm 7 tahun, di' pa dumagpak madtu pa buli' sin api narka' jahannam yadtu. Bihadtu in lawm niya. Na bang mahulug in tau didtu, ha crossing yadtu, mahulug sila bihan, pababa'. Bihadtu in lugay nila. Agun-agun maggatus tahun, ampa sila rumagpak. Nauzubillah. Nauzubillah. Nauzubillah min zalik. Na, di ha ini, subay kitaniyu mamintang. Hangkan na siyabbut ku in pag-iman, laung ku subay tuud taniyu ayaran. Bat sabab bang way iman sin tau, iban way amal salih nila, di' na makalabay didtu pa. Misan in harap madtu pa, amu in taytayan yadtu, kasigpitan na sila maabut madtu. Sabab malindum. Wayruun sahaya nila. Biya' yadtu. Awn yadtu kaibanan, sahaya nila. Didtu ha biya' bakul siki nila. Bang sila mag-cross na bihan. Bang yadtu wayruun na gumuwa' sahaya biya' ilaw, kumundung sila. Subay na gumuwa' bihan, ampa na isab sila manaw. Takaran nila. Biya' lowbat yaun, mag-lowbat. Biya' awn na charge, manaw na isab sila. Pag-ubus tumundung. Biya' yadtu, depende ha iman taniyu, iban amal taniyu. Hangkan subay pataurun taniyu in amal taniyu. In mag-need amal yan, manga tuwan, kitaniyu. Kagunahan taniyu yan ha adlaw mahuli. So, yadtu in amuin laung ta general principle sin amuin pag-iman ta. Bang inut-inut laung ta lumamma sampay malawa', in effect niya didtu ha adlaw mahuli, kasigpitan in manusiya'. Didtu, insya Allah. Insya Allah, di' kitaniyu kasigpitan. Bang man kitaniyu malappas da dayn ha manga bihadtu dagbus. Bang man in tiyayma' da in pagpuasa taniyu ini, mahinang taniyu ini ilaw, biiznillahi subhanahu wa ta'ala. Sabab siyuku' na sin Mahasuchi Allah subhanahu wa ta'ala in pag-iman taniyu, iban in pagpuasa taniyu, bat sabab in ini ibadat dakula', amu in di' kakitaan sin manusiya'. Na amu yadtu, manga tuwan, in hikari ku kaniyu ha dum ini, kaingatan ku biya' mataud pa tiyatali' taniyu. Sa' in aku yadtu pagka nakalandu' na aku nakajanji' na, hangkan na aku dimihil. Dalam bihadtu, ayaw kamu masumu manginduwaa pa Tuhan Rabbul Alamin. Ha dum bihaini Laylatul Qadar, nasabbut taniyu mabarakat. In kamalaikatan magnaug gaban duun. In piyakay word didtu, tanazzalul malaikat. Bukun nazalat. Bang nazalat, nanaug sadja. Pagka yadtu, tanazzal. In tanazzal ini, ingatan niyu amuin biya' ha hospital yan, biyaksa kamu duun ha hospital. Amuin manga sipais, piyalayu' sin Tuhan. Bang kaw didtu da ha ward, biya' bilik mu, bukun da kaw biya' laung ta nasakit tuud. Ha? Sa' bang kaw daun pa ICU, intensive na. Yadtu grabe na. Makabuga' na didtu. Bang man, di' kitaniyu kugdanan sin bihadtu, iban malappas kitaniyu katan. Sa' in maksud ku, in pagnaug gaban sin malaikat ha dum yan, biya' hantang intensive yadtu. Hati niya mataud tuud sila, magbaan-baan. Pag-ubus, bukun sadja manaug, magnaug gaban sila, bihan. Magnaug gaban. Pag-ubus, bukun sadja sila on their own. Magad in Ruh Al-Amin, magad in Jibril alayhi salam. Magad siya duun ha Laylatul Qadar yan. Di' san mag-agad siya. Subay sadja magdā madtu wahi pa Rasulullah. Sa' ha dum yan, mag-agad siya. Yan. Na, bang mayan kasa'buhan taniyu. Na, bang kamu nanginduwaa ha dum yan, ampa tiyayma' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawa nagsarakka kamu, ha? Nagsarakka kamu, nagpabuka' kamu, atawa unu-unu na amal salih, mahinang niyu, kimugdan ha dum yan, piyaksaan na in kamu, biiznillahi subhanahu wa ta'ala. Pag-ubus, ayaw kamu masumu dumuwaa pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaingatan niyu da in duwaa. Ha? Nasabbut na hi Aisha radiyallahu anha, "Ya Rasulullah, bang laung niya dum na Laylatul Qadar, unu in basahun ku duwaa?" Laung niya basaha, "Allahumma innaka," ya Allah, bunnal tuud in ikaw, "afuwwun," mangampun, pati maap, "tuhibbul afwa," matag ikaw magmaap, "fa'fu anni," maapa aku, ya Allah. In hati sin afu iban istighfar, duwa. In laung mu, ghufranallah, kaampunan sin Tuhan, iban sin afu Allah, kamaapan sin Tuhan. Didtu adlaw mahuli, bang kaw laung niya, nakasud kaw pa ghufran, amuin iyampun sin Tuhan. Awn pa tendency, hibuklad in amal mu katan, kakitaan sin tau katan. Hati niya, sumaplag bihan, tau katan. Pagga in afu, bang kaw afu nakasud pa kiyaulungan atawa kiyamaap na kaw sin Tuhan, in yadtu, di' na hipakita' in manga amal mu. Ikaw isa-isa mu, direct, iban sin Mahasuchi Allah. Di' niya hisaplag, di' niya hipublic. Bihadtu. Hangkan na amu yadtu in pangayuun ta. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Pag'ubus, pataurun niyu in sambahayang niyu, tahajjud, biya' na sin sabbut kaina. Insya Allah, dihilan kitaniyu barakat sin Mahasuchi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sabbut ku na in zikir kaniyu, pataurun niyu salawat pa Rasulullah. The more mataud salawat niyu, the more isab in malaikat iban sin Allah Ta'ala sumalawat kātu'. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Unu laung niya in pagbiddaan sin ha lawm sambahayang iban sin ha guwa'? In ha lawm sambahayang, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد. Di' na kaw mag-Sayyidina. In Sayyidina bang ha guwa'. Amu in biya'-biya' ini ha guwa', makajari kaw mag-Sayyidina. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Biya' na magbalik da yadtu kaymu makahangpu'. Na dihilan kaw barakat sin Tuhan, dihilan kaw rahmat sin Tuhan. Iban dihilan kaw kusug sin Mahasuchi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihadtu. Na, didtu manga tuwan in lecture-lecture ta mag-ending, awn hambuuk duwaa, hirihil ku kaniyu, pagduwaa niyu ini, dugaing dayn sin اللهم إنك عفو yadtu, تحب العفو فاعف عني, duwaa biya' maluag-luag, sa' ma-memorize niyu ra. In duwaa ini, duwaa, pagduwaahun da isab hi Sayyidah Aisha radiyallahu anha. Sarta' kiyariwayat niya. اللهم إني أسألك الخير كله. Ya Allah, mangayu' aku kaymu sin karayawan katan. Katan karayawan. الخير كله. Katan karayawan. Di' mu na detail hambuuk-hambuuk. Sa' pangayuun mu na katan karayawan. ما علمت منه وما لم أعلم. Unu-unu na in kaingatan ku, iban di' ku kaingatan. Awn karayawan kaingatan mu. Biya' manga magsarakka, marayaw. Tumabang kaw ha manga barhajat, marayaw. Himindu' kaw ha tau, marayaw. Mataud yadtu karayawan, pangayuun mu na one time. أسألك الخير كله ما علمت منه وما لم أعلم. Sugpatan mu. وأعوذ بك من الشر كله. Magpatilibun aku kaymu dayn ha kangian katan isab. ما علمت منه وما لم أعلم. Sibu' da kaingatan ku iban di'. Hati niya in katan kangian, bukun kaingatan ta katan. So kaingatan ta iban di', pangayuun ta na, magpatilibun aku dayn ha katan kangian. Ha? أعوذ بك من الشر كله ما علمت منه وما لم أعلم. Sugpatan mu pa, وأسألك الجنة. Iban mangman aku, ya Allah, pasurun mu na pa lawm surga'. Pangayuun ku kaymu surga'. Insya Allah. وما قرب إليها. Iban unu-unu na hinang, amal, hikasuuk ku kaniya, amu in makasud aku madtu. Dayn ha unu, من قول, dayn ha himumungan, وعمل, iban dayn ha amal. Sibu' da himumungan iban amal, amu in makasuuk aku madtu pa surga', biiznillah. So, أسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. Yadtu. Mangayu' aku kaymu surga'. Ha? Sibu' da qawl iban amal. Man aku makahinang sin yadtu hikasuuk ku man. وأعوذ بك من النار. Magpatilibun aku kaymu dayn ha api narka' jahannam. وما قرب إليها, iban unu-unu na hinang makasuuk madtu. Magpatilibun aku kaymu. من قول وعمل, dayn ha qawl iban amal. Yadtu. Pag'ubus third phase, bahagi' tu yadtu. Hikatu na, اللهم إني أسألك من خير ما سألك به نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم. Mahaba'. Mangayu' aku kaymu, أسألك من خير, dayn ha karayawan, ما سألك, amu in piyangayu' kaymu, نبيك, sin nabi mu, Muhammad, عبدك ورسولك محمد. Mangayu' aku kaymu sin katan karayawan piyangayu' kaymu sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. وأعوذ بك من الشر، وأعوذ بك وما أعاذ. اللهم إني أسألك، اللهم إني أسألك الخير كله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله ما علمت منه وما لم أعلم. Balik niyu. Misal tu, أعوذ بك، اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من كل قول وفعل وعمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من كل فعل وعمل. Balikan ku hadja tu. وأسألك من خير ما سألك به نبيك وعبدك محمد صلى الله عليه وسلم. Mangayu' aku kaymu dayn ha katan karayawan amun piyangayu' kaymu sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. وأعوذ بك, magpatilibun aku kaymu. وأعوذ بك مما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. Katan piyatilibunan kaymu sin Rasulullah, pangayuun ku isab. Bang man aku patilibunan da. Magpatilibun aku isab dayn ha katan kangīan amun piyangayu' kaymu, pagpatilibunan kaymu sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yadtu in duwaa. Ubus yadtu endingan mu na, أنت المستعان, ikaw da in pangayuan. أنت المستعان وإليك البلاغ, harap da kaymu kami mawn magpasampay, sumampay, magbalik. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Way kuwasa, way kusug dayn kansiyu-kansiyu, bang bukun dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag'ubus yadtu, amu na in ending niya. Awn pa hambuuk riwayat in ending niya, واقض علي، وإذا تقضي علي فاقض علي الخير كله. Bang unu in higanta' mu kāku', gantaa in karayawan katan, amu in kumugdan kāku'. Yan manga duwaa, bang awn dapat, mahapal niyu. Sa' mahaba'-haba', reviewhun niyu inut-inut, balikan, makawa' niyu da yan, biiznillah. So, amu na yadtu manga tuwan, manga kalasahan kamu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in lecture taniyu, sa' biya' manga nakahaba' na, magbalikan man, magbalik, sabab biya' di' niya awn biya' low pressure, bihaun. Actually, ulan sa' tu kaina. Kena tu biya' na-delay kita. Sana magsukul kaniyu katan, sin panaynghug niyu, iban sin time niyu, bang man kamu dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kusug, iban lasig, iban bang man kitaniyu mapuas na dayn ha COVID ini, amuin makaluhayan na kitaniyu magbalik, mag-normal na magbalik in life taniyu. Ku'nu-ku'nu na hitakdil sin Mahasuchi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabaran taniyu. Biya' na sin sambat ku na in magsabar, malaggu' in pahala. Na in pangayuun taniyu, bang man kitaniyu makasud da pa lawm karayawan, amuin dihilan kitaniyu sin Allahu Ta'ala pangumulan mahaba', iban paulian sakit taniyu, mangayu' kitaniyu ha bulan ini, labi-labi na ha 10 nights last ini. Amuin taymaun sin Allahu Ta'ala in duwaa taniyu. Biiznillah subhanahu wa ta'ala. Na, bang awn manga nagpara kāku' sual sa', di' ku kaingatan bang sila yan ha line, mataud sual ha manga past, biya' manga lecture taniyu. Sa' bang ku jawaban, mari wala' sila duun. Atawa makajari da isab, magjawab kitaniyu hambuuk adlaw, Q&A. Sa' na kuman hangka room, hitipunun ku na didtu katan in amuin sual niyu. Na, manjari kajawaban ku. Amuin kamu nangasubu. So, salam duwaa mawn kaniyu katan, duun na Sambuwangan. Halli'-halli' kamu, bat kita' ku kaina, biya' mataud na isab gimuwa' positive duun. Supposed to be yan, kumu' na. Sa' na yan da in government, magad kamu ha aturan. Anyway, yan da in kadoktoran taniyu, uman kitaniyu salamat da. Kamu duun ha Middle East, ayad-ayad kamu. ha Saudi, ha Iraq, ha Qatar. Yan in taymanghud taniyu katan duun, in ha Kuwait. Actually, masusa kitaniyu katan. Pasal nabutas kitaniyu hangkatau pa hangkatau. In kaibanan yadtu ha manga Luzon, biya' sin kami ini, in kaibanan yadtu ha Mindanao, in kaibanan yadtu ha manga Visayas, na unexpected. Bukun ha lawm lima taniyu in amin future. Sampay bihaun butas, agun kitaniyu katan. Amura in amin kasa'buhan na duun ha Sambuwangan, na yan na naghambuuk-hambuuk. Biiznillah. So, didtu na sadja in lecture ku, di' na aku magpahaba'. Sabab na masuuk na kitaniyu magtahajjud, magtarawih pa kamu in way pa nakatarawih. Magsukul kaniyu magbalik, salam duwaa. Uman kitaniyu palihalaun na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayatan ku na in lecture ku sin kalimat, وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.